Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Ҳҭыжьымҭаҿ ҳарзааҭгылоит бжьымш рыҩныҵҟа ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәеи иара убас аинтерес зҵоу егьырҭ атемақәеи. Ари амчыбжь хацыркын аԥсуа жәлар рзы илахьеиқәҵагахаз жәабжьла. Адунеитә литература дацәыӡит абаҩхатәра ду злаз арҿиаҩы. Август 1 азы 88 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсни Урыстәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Фазиль Искандер. Имариоу абызшәала ицәажәо, иузааигәаӡоу ацәа зыҟәну Фазиль Искандер ифырхацәа. Аԥсуа проза адунеитә литература аҩаӡарахь иназгаз, аԥсуа хаҿсахьақәа урысшәала изырцәажәаз Фазиль Абдул-иԥа иԥсра цәыӡ дууп Аԥсни аԥсуааи рымацара ракәымкәа, адунеитә классика абзиабаҩцәа зегьы рзы. Август 3 руха Аҟәа иаалырҟьан ақәыршҩы ӷәӷәа илеиз ақалақь ауааԥсыра аԥхасҭа ӷәӷәа рнаҭеит. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, сааҭки бжаки иалагӡаны 45 миллиметр рҿынӡа ақәа ауеит. Уи иатәи амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысыз егьырҭ ахҭыс хадақәа еиҭашәҳарбоит ишәыдаагало ахҳәааҿы. Ажәа лымоуп Ирина Арышԥҳа. Аԥсны аԥыза-министрс дҟаҵоуп Беслан Барцыц. Уи азы аусԥҟа инапаҵаҩит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада. Рауль Ҳаџьымба хаҭала аиҳабыра реилазаара алахәылацәа дыдирдырит аԥыза-министрс иҟаҵоу Беслан Барцыц. Атәыла ахада иҳәеит, аԥыза-министр аамҭа кьаҿк иалагӡан аиҳабыра реилазааразы ажәалагалақәа ҟаҵаны аусура еиҿикаап ҳәа агәыӷра шимоу. Аԥсны Ахада убасгьы иазгәеиҭеит, аиҳабыра реилазаараҿы хаҭалатәи аиҭакрақәа ҟалар шалшо. Аԥыза-министр Беслан Барцыц изыҟаҵаз агәрагаразы Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иаҳәаны, иазгәеиҭеит, ибзианы ишеиликаауа иҿаԥхьа ишьҭоу аҭакԥхықәра. Аԥсны Жәлар Реизара ааԥынтәи асессиа ахыркәшамҭазы аҩбатәи аԥхьарала ирыдыркылеит аџьаус азы акодекс. Уажәраанӡа Аԥсны рхы иадырхәон аџьаус азы Асовет Еидгыла акодекс. Ҳаамҭазы аекономикатә еизыҟазаашьақәа рҿы уи ауадаҩрақәа цәырнагон аусура иалагози издызкылози рганахьала. Избамкәа иаанхон аусуҩ изин, заҟа сааҭ аусура ихәҭоу, ԥсшьара ицара, иамхра. Абарҭ азҵаарақәа зегьы аӡбароуп аџьаус азы акодекс. Аџьаус азы азакәанопроект аҩбатәи аԥхьарала ианрыдыркыла, адепутатцәа убасгьы уи амч аҭаразы азакәан рыдыркылеит актәи аԥхьарала. Уи инақәыршәаны аиҳабыра реилазаараҿы аус рыдулара иалагароуп аџьаус кодекс ҳәа ақәызҵо актқәа. Жәлар Реизара адепутатцәа ааԥынтәи русура хыркәшан, ԥсшьара ицеит, ҭагалантәи асессиақәа ирылагароуп сентиабр азы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Фазиль Искандер игәаларшәара анаӡаӡатәра иадҳәалан аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит. Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа иазгәеиҭеит, раԥхьаӡа иргылан ашәҟәыҩҩы ду ихьӡ шахҵатәу ақалақь амҩадуқәа руак, иара убас аҳҭнықалақь аҿы ишықәыргылатәу Фазиль Искандер ибаҟа. Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиа илҳәеит, ушьҭа итрадициахаз Фазиль Искандер изку акультура жәларбжьаратәи афестиваль ҳәарада аҽшарҭбаало, уи хыԥхьаӡара рацәала ауаа шеизнагало. Аилацәажәараҿы иазааҭгылан иара убас Фазиль Искандер ихьӡ зху ацентр аԥҵара азҵаара, ажәалагала ҟаҵан Мгәыӡырхәа ақыҭаҿы игылоу иҩнаҿы ацентр аартызарц. Рауль Ҳаџьымба рнапы ианиҵеит Фазиль Искандер 90 шықәса ихыҵра азгәаҭаразы апрограмма аус адыруларц. Аусутә еилацәажәара аихшьаалақәа рыла аӡбамҭа рыдыркылеит Фазиль Искандер игәаларшәара анаунагӡатәразы аусутә комиссиа аԥҵазарц. Аҩашаҽны Москва ашәҟәыҩҩцәа рыҩнаҿы абзиараз ҳәа иарҳәон Фазиль Искандер. Ари алахьеиқәҵаратә усмҩаԥгатә иалахәын Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба зхадараҿы дыҟаз Аԥснытәи аделегациа. Алахьеиқәҵаратә митинг аҿы иаԥхьан Урыстәыла Ахада Владимир Путини аԥыза-министр Дмитри Медведеви иҟарҵаз адышшылара. Асааҭ 12 инаркны 14-нӡа арҿиаҩ ду Фазиль Искандер дызҭаз аҭоубыҭ ықәыргылан Новодевичьетәи аԥсыжырҭаҿы. Араҟагьы абзиараз ҳәа иарҳәон аклассик ирҿиамҭа бзиа избоз зегьы. Август 3 руха Аҟәа иаалырҟьан ақәыршҩы ӷәӷәа леит. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, сааҭки бжаки иалагӡан 45 миллиметр рҿынӡа ақәа ауит. Илеиз ақәыршҩы ақалақь ауааԥсыра аԥхасҭа ӷәӷәа рнаҭеит, ихыҵны ирыҵалаз аҩар аҩнқәа ирыҩналеит. Илеиз ақәыршҩы аԥхасҭа ҟанаҵеит Аҟәа араион Ешыра ақыҭаҿгьы. Аԥша аҩнқәа рхыбра хнахит, зӡаршьҭрақәа ирҭыҵыз акәарақәа амҩадуқәеи ахыбрақәеи ҵрыӡәӡәааит. Аҟәа ақалақь ахадараҿы иаԥҵан аштаб амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы. Уи напхгара азиуеит ақалақь ахада аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Леон Кәарҷиа. Аҳҭнықалақь аҿы иҟаз аӡхыҵра ашьҭахь ауааԥсыра ирылаҳәан арыцқьара амш. Арыцқьарақәа мҩаԥысуан аиҳарак аҭагылазаашьа ахьуадаҩыз амҩадуқәа рҿы. Амҩатә усбарҭа арыцқьаратә усурақәа рымҩаԥгаразы техникала еиқәшәан, иазымхоз ааган Афонынтәи. Араҟа аус руан аруаагьы. Аҳҭнықалақь аҿы арыцқьарақәа рымҩаԥгаразы ацхыраара ҟарҵеит Аԥсны атәылахьчара аминистрра, иара убас еиуеиԥшым аргыларатә фирмақәа. 75 шықәса ихыҵит еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Олег Хәыхәыт-иԥа Бӷажәба. Аҵарауаҩ имшира иазкны Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥысит анаукатә сессиа. Уи аҿы аҵарауаа азааҭгылеит Олег Бӷажәба иҭҵаарадырратә усура. Олег Хәыхәыт-иԥа дравторуп 150 ҭҵаарадырратә усумҭақәа, 15 монографиа, иара убас Аԥсни Кавкази аҳаԥшьеи ажьиреи рылхымҭақәа ирызку аусумҭақәа имоуп. Асессиа аҟны иқәгылоз аҵарауаа ражәахәқәа зкын Олег Бӷажәба иҭҵаарадырратә усура, иҟазара, ибаҩхатәра. Аҟәа имҩаԥысит ҳтәылаҿы аиод азымхаразы иҟоу ауадаҩра иазку аконференциа. Уи иалахәын еиду амилаҭқәа реиҿкаара ахаҭарнакцәа, иара убас аԥсуа ҳақьымцәа, аиод азымхара ачымазара аспециалистцәа. Аконференциаҿы иалацәажәон ачымазара ахшыҩзышьҭра шаҭатәу. Аиод азымхара ицәырнагоит ауаҩы игәабзиара ашәарҭара иҭазыргыло еиуеиԥшым ауадаҩрақәа. Аԥсуа ҳақьымцәа имҩаԥыргаз аҭҵааратә усурақәа иаадырԥшит ҳтәылаҿы аиод азымхара ачымазара шыҟоу, аиҳарак ахәыҷқәа рыбжьара. Аконференциаҿы ирыдыркылеит арезолиуциа ачымазара ахәшәтәразы аусурақәа шымҩаԥгатәу. Раԥхьа иргылан иаԥҵатәуп азиншьаҭатә база аиод азымхаразы апрофилактика амҩаԥгаразы. Анаҩс Аԥсныҟа иаагалатәуп аиод злоу аџьыкахыш ахәыҷбаҳчақәеи ачаӡырҭақәеи рҿы рхы иадырхәаларц. Очамчыра ихацыркуп иҭахаз аибашьцәа ргәаларшәара иазку ашьапылампыласразы атурнир. Амҩаԥгатәи еиҿкаауп аҿар рцентр Гәенаси араион ахадара аҿари аспорти рыҟәшеи рымчала. Сынтәа хынтәуп ари атурнир мҩаԥыргоижьҭеи, иазгәаҭатәуп есышықәса иара амҽхак аҽшарҭбаауа. Уажәы аицлабрақәа ирылахәуп Очамчыра ақалақьи ақыҭақәеи рҟынтәи акомандақәа 32. Ари амчыбжь азы Гагра аԥсшьарҭа ҩны Солнечный азааигәара амҩатә машәыр ӷәӷәа ҟалеит. Урыстәылантәи иаауаз атуристцәа зҭаз автобус маҷ амашәыр иақәшәеит. Уи иахҟьаны дҭахеит 1954 шықәса рзы ииз Омскнтәи атурист Виктор Гуськов. Иара убри амш аҽны ашьыжь асааҭ 11 рзеиԥш Аҟәатәи афымцатә станциа араион аҿы амашәыр иахҟьаны дҭахеит аӡәы. Уи 1971 шықәса рзы ииз Гәылрыԥшь араион Дранда аҳаблаҿы инхоз Александр Беркун иоуп. Иҟәадыраҭарала Беркун уахынла Ахра далҟьан аӡы далаҳаит. Ари амчыбжь мацара акәым, иара ашықәс зегьы ззыԥшыз хҭысын, Хьыбла Герзмаа иалыԥхьоит 15-тәи аиубилеитә фестиваль. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны раԥхьаӡа акәны Аԥсны идырбан аопертә спектакль «Медеиа». Аҟәатәи абааш аҿы иқәгылеит Станиславски, Немирович-Данченко ирыхьӡ зху Москватәи атеатр ашәаҳәацәа. Уи шымҩаԥысыз, ахәаԥшцәа ишрыдыркылаз, иара афестиваль аиҿкаара шцоз уҳәа ртәы ҳзеиҭалҳәоит ҳастудиа иахьатәи асас, акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Бзиала шәаабеит, Ельвира Анатоли-иԥҳа. Бзиара жәбааит. Ари акультуратә хҭыс ду даҽазныкгьы еиҭаҳгәаладыршәоит. Сколлегацәа, шәааи ҳаицахәаԥшып анҵамҭа, нас ҳаиҿцәажәарахь ҳаиасып. Амузыкатә фестиваль Хьыбла Герзмаа иаалыԥхьоит ихыркәшахеит Аҟәа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны раԥхьаӡа акәын Аԥсны идырбан август 3 рзы аоператә спектакль «Медеиа», август 4 рзы Аԥсни Урыстәылеи зҽаԥсазтәыз артист лҟазара абзиабаҩцәа ирыдылгалеит аопера, аџьаз, аблиуз рхырхарҭақәа рыла ашәақәа. Есышықәса Хьыбла Герзмаа имҩаԥылго афестиваль иаҭаауа аԥсыра рхыԥхьаӡара еизҳауеит. Аоператә дива лҟазара абзиабаҩцәа есааира аҿыцрақәа рыдылгалоит. Сынтәагьы уи лҟазарала илыршанхеит ахәаԥшцәа. Аӡәырҩы агәазыҳәара рыман зымҽхак ҭбаау ахҭыс аҽалархәра, аха уи алшара зауз зықьҩы заҵәык роуп. Афестиваль нанагӡоит агәыҳалалратә функциа. Убас сынтәа аспектакль «Медеиа»аҿы еизыргаз аԥара Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка Хьыбла Герзмаа аҵара ахьылҵоз Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭахь илышьҭит. Афестиваль аҩбатәи амш азы еизыргаз Очамчыратәи алицеи-интернат иахырыԥхьаӡалеит. Бзиала шәаабеит, апрезидент, сыжәлар, шәхьаазгон цәгьалаҵәҟьа. Сыжәлар, абарҭ ажәақәа рыла лхы нарханы драцәажәоит Хьыбла еизаз ахәаԥшцәа. Жәлар рартистка Хьыбла Герзмаа иҟалҵеит аҳамҭа ду. Аспектакль «Медеиа»аҿы иреиӷьу аԥҳәыс лроль анагӡаразы иланашьаз ахьтәы сабрада Аԥсны ҳамҭас иалҭеит. Уи ҵәаххоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿы. Станиславски, Немирович-Данченко рыхьӡ зху Москватәи атеатр асахьаркыратә напхгаҩы Александр Титель иҳәеит, Хьыбла Герзмаа лыбзоурала ҳтәылахь ишааз атеатр атруппа зегьы, асолистцәа, ашәаҳәаҩцәа, амузыкантцәа, аспектакль «Медеиа» алахәылацәа. Афестиваль аҩбатәи амш азы Хьыбла Герзмаа илыцықәгылон Данил Крамер, Сергеи Васильев, Павел Тимофеев злахәыз аџьазтә гәыԥ. Азал аҿы итәаз зегьы ирзыҵәахуамызт рцәаныррақәа, азыгәдура ду рызцәырнагон Хьыбла Герзмаа лҟазара. Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит 15-тәи аиубилеитә фестиваль амш цәгьа ишаԥырхагахазгьы еихьӡарала имҩаԥысит ҳәа уҳәар алшоит. Хьыбла илзыгәдуу лыжәлар илзыԥшызаауеит 16-тәи афестиваль аҿы. Афестиваль аламҭалаз Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка Хьыбла Герзмааи Станиславски, Немирович-Данченко рыхьӡ зху Москватәи академиатә амузыкатә театр асахьаркыратә напхгаҩы Александр Титтели. Бзиала шәаабеит ҳәа асасцәа дырԥыло, Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит Хьыбла Герзмаа Аԥсны ахьӡ аӡыргараҿы лылшарақәа шырацәоу. Хьыбла Герзмаа иҭабуп ахылҳәааит Аԥсны Ахада афестиваль аиҿкаараҿы иҟаиҵаз ацхыраара. Иазгәалҭеит лыԥсадгьыл аҿы имҩаԥылго аконцертқәа ҷыдала дшырхыҽхәо. Аиԥылара хыркәшо Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба асасцәа аҳамҭақәа риҭеит. Ари ахҭыс аҽалархәразы агәаҳәара змаз даараӡа ирацәаҩын. Сара ишыздыруала, аамҭа акыр шагызгьы, абилеҭқәа акассақәа рҿы инҵәахьан. Уи зыхҟьо еилкаауп, аха шәара ишәылшама уи ахәаԥшра зҭахыз рҭахрақәа зегь рынагӡара? Ишышәҳәаз еиԥш, ари даара хҭыс дууп, иара акультура мацара азы акәӡам. Иааизганы абри ашықәс иҟаз ахҭысқәа, иаҳҳәап, афутбол ачемпионат мҩаԥысит, иара убас ақалақь 2500 шықәса ахыҵра мҩаԥысит, Фазиль Искандер ифестиваль, ари Хьыбла иаалыԥхьоит афестиваль, есышықәса имҩаԥысуа жәларбжьаратәи афестиваль, ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшын. Убри аҟнытә, ишышәҳәаз еиԥш, иара убра изҭахыз анеира ирацәоуп иақәымшәазгьы. Избанзар, абилеҭқәа ҩымчыбжь шагыз, ишыжәдыруа еиԥш, 3-4 сааҭ рыла иҭиин, аха нас сгәы иаанагоит, 1000 ҭыԥ аман иара убра еиҿкааз амфитеатр. Убри аҟнытә, нас, уа иақәшәаз аӡә дҟамларгьы, иҟоуп ателехәаԥшра, ишәасҳәар сҭахуп, ҭабуп, ателехәаԥшра агәыԥ, аиҿкааратә гәыԥ иалан, арахь иара актәи аҽны, иара амш цәгьа аныҟалагьы, убри адырҩаҽны шаанӡа шәгәыԥгьы аус ауан, иара адырҩаҽнгьы. Убри аҟнытә ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ателехәаԥшрагьы адгылара ахьыҟарҵаз. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит, иааизганы иҟоу аматериал зегьы ателеверсиа аныҟалалак, уигьы нас иақәымшәаз ахәаԥшыр рылшоит. Аопера «Медеиа» аԥсуаа лымкаала иазыҟоуп, ҭоурыхла иара ахҭысқәа ахьымҩаԥысуаз аҭыԥ аҿы ақәыргылара аҵак ду амоуп. Ҵыԥх иара раԥхьаӡа акәны Москва иқәиргылеит арежиссиор Александр Титель. Иара иазгәеиҭеит, Луиџьи Керубини иопера апартиа хада анагӡара Хьыбла Герзмаа лыда уаҳа уаҩ дшимбоз. Ари аопера даара ахҭыс ду амоуп, ишышәҳәаз еиԥш, иара арежиссиорцәа убри, иара адраматә спектакль аума, аоператә спектакль аума, иара афильм аума, ҟазҵоз, еснагь ирҳәоит, амистикатә ҟазшьа амоуп, убри нас ҷыдала азнеишьа аҭахуп ҳәа. Александр Борис-иԥа уи иара аинтервиу анриҭозгьы иҳәеит зныкымкәа, ус рҳәоит, 20-тәи ашықәсазы Медеиа Европазы иаалыртит Мариа Каллас. 21 ашықәсаз уи лылшеит Хьыбла Герзмаа. Иара еиҭеиҳәон абри аопера аусура, нас аиҿкаара ианалага, Медеиа лхаҿсахьа иара шықәсык акәым, ҩышықәса акәым лыԥшаара даҿын. Аха Хьыбла лара шьала, дала абри ҳара нас Колхида, агьи абырҭқәа рызегьы анеилала, иара аҭоурыхгьы, акультурагьы, амифгьы рызегьы анеилала, сгәы иаанагоит, иҳәеит, Хьыбла леиԥш убри назыгӡо, Медеиа, нас лроль уаҳа уаҩ дшысмоуа. Убри аҟнытә 2011 шықәса рзы Москва имҩаԥысит апремиера. Даара иаднагалеит акритикцәа, атеатр абзиабаҩцәа. Иара иахьагьы уи Медеиа ус унадыххыланы Москва иузбаӡом. Уа абилеҭ аахәара еиҳагьы ицәгьоуп ари ҳара ҳтеатр аҿы аасҭа. Убри аҟнытә иара ахьтәы маскагьы ранашьан. Убра иреиӷьу аԥҳәыс лроль ҳәа. Иреиӷьу аԥҳәыс лроль ҳәа, аиеи, иранашьан ахьтәы маска. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит, иара иахьымҩаԥысуаз, иара ара Аҟәа аиубилеитә фестиваль ахьымҩаԥысуаз Диоскуриа аԥшаҳәа, Аҟәатәи абаа аҩнуҵҟа, абырҭқәа зегьы иара афестивали аконцепциеи теманы изыҟалаз аҭоурыхи, акультуреи, амифи, атеатри рышьаҭа ахьеиларсу убри аҭыԥ еиҳа ахәаԥшҩы иаҳа игәаҵанӡа инеиуеит, иаҳа дагәыланахалоит, иаҳа дагәыланахалоит, ааи. Нас ирацәоуп иҵаауеит атеатр ахыбраҿы изыҟашәымҵеи, ма даҽаџьара. Убри аҭыԥ алхрагьы баша иҟамлеит. Уигьы даара иазхәыцны, ҷыдала иазнеины акәын ишалхыз. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит, иара ари нахысгьы убри Аҟәатәи абаа аҭыԥ аҿы акультуратә хҭысқәа рымҩаԥысра даара акраҵанакуеит. Афестиваль аҽалархәразы ҳтәылахь иааит атеатр атруппа зегьы, асолистцәа, амузыкантцәа, ашәаҳәацәа, арежиссиорцәа, иара убас иақәнаго атехника ааган. Иара уа ишымҩаԥысуаз еиԥшҵәҟьа, ара агьамҩаԥгара, ишԥаҟало убри рызегьы? Афестиваль абри Аԥсны амҩаԥгара шықәсык ҵуеит ҳалацәажәоижьҭеи. Лара Хьыбла раԥхьаӡа акәны ицәырылгеит аидеиа, абри Медеиа Аԥсныҟа иаазгар сҭахуп, аха иаҵоу убри аагара атехника, атеатр, оркестр, ахор, нас иара иахьымҩаԥаҳго аҭыԥ уиаҟара иазыҟаҵаӡам. Ахатәы ландшафт амоуп, иаҭахуп асцена, иаҭахуп амфитеатр, аҟазшьа змоу атәарҭақәа ҟаҵатәуп. Убри аҟнытә уи шықәс дуӡӡак ҳалацәажәон, нас ара зымч еидызҵаз даара ирацәоуп. Лара Хьыбла лхаҭа Аԥсны аиҳабыра адгылеит, амеценат Николаи Ачба, ишыжәдыруа еиԥш, даара алшара, нас ацхыраара ҟаиҵеит, ақалақь, иара абас иааҳакәыршаны иҟоу акультуратә обиектқәа. Иаҳҳәап, убри аҽны исҳәар сҭахуп, амш цәгьа аныҟала, аԥсуа театр аҿы ҳаннеи, сааҭк ала рызегьы «Алашара» знапаҿы иҟоу иоума, иара абжьоума, нас адекорациа аума, адекорациа ацех аума, рызегь иаразнак аусура иалагеит. Иара убас ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, иара аурыс театргьы, аԥсуа театргьы даара ацхыраара бзианы иҟарҵеит. Ара иара афестиваль убриаҟара амҽхак дууп, убри иаланагалаз, нас аиҿкааратә гәыԥ иаланагалаз зегьы рыӡбахә аҳәара уалагар, иахьагьы сзаламгар ҟалап, аха уигьы даара ԥышәа дууп. Иаҳҳәап, абри азҵаара ҟалоит зны-зынла, нас абри афестиваль абриаҟара амҽхак дуны амҩаԥгара иаԥсазма ҳәа. Са исҳәар сҭахуп, абри хԥа-ԥшьба шықәса ҵуеит, раԥхьаӡа акәны Франциа саныҟаз, ацәыргақәҵа сыҟан ақалақь Канны. Иаҳзеиҭарҳәеит иара убри ақалақь Канны аҭоурых. 50-тәи ашықәсқәа рзы ари провинциатә қалақьын, иара абри аԥсабареи ақалақь аргылашьеи даара ҳара ҳақалақьқәа иреиԥшуп. Амшын аԥшаҳәа, аиаҵәара, абри ажәытә архитектура. Аха 50-тәи ашықәсқәа рзы уа ишьақәыргылаз Каннтәи афестиваль иахьа, ишыжәдыруа еиԥш, есышықәса ицоит, иара ақалақь даара иацхрааит асоциалтә економикатә ԥсҭазаара. Убри аҟнытә афестиваль акультура мацара акәӡам изыцхраауа. Иара ақалақь аӡыргара. Афестиваль ацхраауеит иара акультура, аполитика, асоциалтә економикатә ԥсҭазаара, абырҭқәа зегьы рзы. Иаҳҳәап, шықәсык иҭагӡаны ара имҩаԥысыз, нас уажәы еиқәаҳаԥхьаӡеит, даҽазныкгьы исҳәаӡом, абарҭ аусмҩаԥгатәқәа зегьы иаадырԥшуеит аԥсҭазаара ара, иаҳҳәап, даҽа шьоукы аар рҭахызар, даҽа театрк аар рҭахызар, даҽа фестивальк аҟаҵара рҭахызар, ара аҭагылазаашьа шыбзиоу, ара иахьа, иаҳҳәап, уажәы аҿырԥштәыс иаагозар, иара абри аҟазареи акультуреи рроль даара, ишыжәдыруа еиԥш, иҳаракуп. Иаҳҳәап, ааигәа зны абыржәы маи азы Пальмира иҟаз Гергиев анапхгара зиуаз оркестр ақәгылара. Ари адунеи зегьы ирбеит. Пальмира 700 инаркны обиектқәа нырҵәан ари ашықәс азы. Аха убри аҽны оркестр Гергиев напхгара зиуаз убра ақәгылара иаанарԥшит Пальмира аҭынчрахь ишыхынҳәыз. Шаҟа абри иара ЮНЕСКО иахьчоит урҭ акультуратә центрқәа зегьы, уи адунеи азы акультура, нас, шаҟа ароль хадоу акультура зегьы азы. Убри аҟнытә сара сгәы иаанагоит, абас еиԥш иҟоу афестивальқәа, акыс Хьыбла лыхьӡи Искандер ихьӡи, ари шьҭа ҳара адунеитә культура ҳалацәажәозар, убра ҳахәҭалоуп дара ирыбзоураны. Убри аҟнытә дара рыхьӡқәа зыдҳәалоу афестивальқәа Аԥсны рымҩаԥгара, иара Аԥсны аимиџ даара иацхраауеит. Сгәы иаанагоит, убри аҟнытә иара аиҳабырагьы еснагь иацхраауеит, амеценатцәагьы иҵегь ҟалап, даара арҭ ҩыза, нас, аусмҩаԥгатәқәа рылҵшәа бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Шәара убриаҟара бзиа ибаны шәалацәажәоит, убри шәызҿу аус, шәнапы злаку аус, убриаҟара аџьабаа дыжәбалоит, алҵшәақәагьы зегьы ирбоит, иаҳбоит, иумбаргьы залшом, аха шәара хаҭала шәышԥазыҟоу иара абри аспектакль, иара абри аопера «Медеиа», ахәаԥшҩык лаҳасабала, зыӡырҩык лаҳасабала? Сара хаҭала, нас, сара схәыцра салацәажәозар, иара антикатә мифқәа иҟоу зегь раҵкьыс еиҳа иԥшӡоуп, иаҳа мистикатә ҟазшьа амоуп абри Медеиа еилызкуу. Уи иара аверсиақәагьы рацәаны иамоуп, иара лара лхаҿсахьа зны уахәаԥшуазар, ауаҩшьра лоуп, абас ацәгьарақәа зегь лылоуп, аха убригь иара аспектакль аҿгьы даарԥшуп, абзиарагьы ацәгьарагьы зны-зынла ишеидҳәалоу. Убри аҟынӡа дназгаз аԥсҭазаара аҭагылазаашьа. Иара Тители иинтервиуқәа руак аҿы иҳәеит, абри Медеиа уи лхаҿсахьа иахьатәи ҳаамҭоуп. Ауаа реилеибамкаара, ауаа реиҿагылара, абри аҭынчреи аибашьреи убырҭ, нас, реимадара, абри зегьы. Убри аҟнытә Медеиа лхаҿсахьа даара иҟам аамҭа иаҿырԥшны узхымцәажәо. Иахьатәи ҳаамҭахь ҳаамҭагьы ииугар алшоит, ааи. Уи даара абри абзиабареи ацәгьареи, иара абарҭ ҳара ҳҭыԥқәагьы ирыдҳәаланы иахьыҟаҵоу, уи даҽа ҷыда хаҿсахьак аиуеит уи. Даҽа цәаныррак аҵоуп, иашоума, иара Аԥсны иахьымҩаԥысуа. Уажә Москвагьы иқәыргылан, аха уа ахәаԥшцәа даҽакала ирыдыркылоит, хымԥада, сара сгәаанагарала. Иара ара амшын аҿықәаҿы, зыԥсы ҭоу адекорациа уҳәар ауазар, адекорациақәа иргәыланахалаз Медеиа уи даҽакала ахәаԥшцәа ирыдыркылеит ҳәа сгәы иаанагоит. Афестиваль аиҿкаара ауаа рацәа аднаԥхьалеит шәҳәеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан аҿар рацәаҩны. Уи иаанаго иахьа аҿар акультура аҩаӡара ҳаракахьы рхы ахьдырхәо ауп. Еиҳарак урҭ зегьы шәара акультура аминистрраҿы аус зуа роуп, ишыздыруала. Исҳәар сҭахуп, иара акультураҿ министрраҿы аус зуа аҿаргьы даара рхы бзианы иаадырԥшит, иара убас акультура обиектқәа рзы иҳамоу атеатрқәа рҿоума, даҽаџьароума иҟаз аҿар зегьы иадҳаԥхьалеит ари апроект. Нас, ус уҳәар ҟалоит, уи дара усгьы дара русоуп, изыҟарымҵои, аха аус азнеишьа даара еиԥшӡам. Убри аҟнытә даара рхы бзианы иаадырԥшит, ҩымш-хымш абри даара ирацәан ицәырҵуаз апроблемақәа, нас ауаа рцара, раара, иара абриаҟара амш цәгьа иҟалаз, хәыҷык ҳапланқәа даҽакала идәықәлеит, аха иара убри даҽакала иахьдәықәлазгьы, уигьы хҭысны иҟалеит. Атеатр, Немирович-Данченко ихьӡ зху атеатр арежиссиори иара адирижиори Феликс Коробови анцоз ус рҳәеит: ари ахҭыс шьҭа ҳара ҳтеатр аҭоурых аҿы аҭыԥ ааннакылоит. Ас еиԥш иҟаз агастрольқәа ҳара актәи, аҩбатәи актқәа сааҭк бжьаны, ҳара ахаан ҳамхәмарӡацызт атеатр аҿы асааҭ 3 рзы шьымҭан уҳәар ҟалоит, аҵхыбжьон уҳәар ҟалоит, убри аҟнытә рҳәеит, даара иара абри атеатр аколлективгьы даара иԥнашәеит. Убра Москва ҳаныҟоу иаҳагу рацәоуп, аха абра ҳанаа, абри аҩыза аекстремалтә ситуациа ҳанақәшәа, ҳҽеизакны иахьыҟаҳҵаз, убырҭгьы дара даҽа гәыбылрак рызцәырнагеит. Ус рҳәеит, иҟалап абри Медеиа атема ахьышьҭырхыз, убри башамкәа иҟамлазар, абриаҟара нас, абриаҟара аԥышәа абра иахьроуаз, убри аспектакль адырбаразы. Иара убас исҳәар сҭахуп, дара раара акыргьы ҳцәажәеит, даргьы апланқәа рымоуп, иара ҳаԥхьаҟа ари афестиваль иҭагӡаны иҵегь егьырҭ аконцертқәа, аспектакльқәа адырбара, убри аҟнытә иаҳҳәар ҟалоит, иара афестиваль амҩаԥгара заҵәык акәӡам, афестиваль иара убас иаанартәоит иара аперспектива ҳаԥхьаҟатәи аусқәа рҿы. Афестиваль Хьыбла Герзмаа иалыԥхьоит, амҽхак ҭбаауп, уи еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы имҩаԥысуеит. Ҳаԥхьаҟа иабамҩаԥысуеи, иабамҩаԥыжәго, макьана акыр дырны иҟоума? Уи, ҳәарада, Хьыбла лоуп иара есышықәса афестиваль аплан еиқәзыршәо, аха иара афестиваль ишышәҳәаз еиԥш, адунеи иалаҵәеит. Иаҳҳәап, ҵыԥх иаатит аклассикатә музыка аԥсадгьыл Венатәи Мюзикферайн азал аҿы, ихыркәшан Нью-Йорк Карнеги Холл, сынтәа иаатит Санкт-Мориц, ианвар ашықәсазы, уажә Аԥсны имҩаԥысит. Абри афестиваль анымҩаԥыс ашьҭахь ирацәоуп ҳара ҳколлегацәа, акультура министрра, нас, напхгара зызуа, абарҭ ҩымшк, хымшк аҭел иаҳзасуеит, ус рҳәоит, абри аҩыза афестиваль ҳаргьы иаҳҭахуп ҳара ҳтәылаҿы амҩаԥгара, убри азыҳәан иаҭахузеи, аҭагылазаашьа, мамзар, нас, шәҳацхраа абри ахҭыс ҳара ҳтәылаҿ амҩаԥгара. Убри сара иансаҳауа даара сеигәырӷьоит. Хьыбла лоума, Фазиль Искандер иоума, егьырҭ ҳҟазара аус зызуа еицырдыруа ауаа иҳарҭоит аҭагылазаашьа, егьырҭ атәылақәа акультуратә бызшәа, жәларбжьаратәи акультуратә бызшәала рацәажәара. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит, ари даараӡа акраҵанакуеит. Ҳара ҳтәыла хәыҷы иалиааит зыхьӡ знагоу аоперацәаҳәаҩцәа маҷымкәа. Урҭ ирымаз даҽа аҿаргьы рацәаҩуп. Ааигәа имҩаԥысраны иҟоуп аконцерт Гранд-Опера. Убри ишымҩаԥысуа, еиҭакрақәас иҟало, ҵыԥхтәи еиԥшхома, еиԥшымхома, алахәылацәа, убри атәгьы маҷк шәаҳзааҭгыл. Август 9 имҩаԥысуеит Гранд-Опера аоператә шәаҳәаҩцәа иқәыԥшу уҳәар ҟалоит, нас, рконцерт. Аҩбатәи ашықәс ҳара ҳрыцхраауеит уи амҩаԥгаразы. Сгәы иаанагоит, аҿар ацхыраара рҭахуп. Иахьа иҳамамзаргьы аоператә театр, нас амузыкатә театр, аха дара рхы неидкыланы, абас шықәсык ахь знык апрограмма аныҟарҵа, ақәгыларазы аҭагылазаашьа рыҭатәуп. Убри аҟнытә ҳара аицәажәара ҳабжьаҳҵеит абри апроект есышықәсатәи иҟаларц, ҵыԥх даара ибзианы ирыдыркылеит дара, нас, ахәаԥшыҩцәа, даргьы рҽазыҟарҵеит. Сынтәа апрограмма хәыҷык ирыԥсахит, август 10 рзы Аԥсуа театр аҿы имҩаԥысуеит. Сгәы иаанагоит, урҭ рҟынтәи имаҷымкәа ҳаԥхьаҟа иреиӷьу асценақәа рҿы рыхьӡқәа ҳаҳап ҳәа. Афестиваль Хьыбла Герзмаа илыԥхьоит ииасит, аха аҟазара абзиабаҩцәа алшара роуеит ацәанырра ӷәӷәа змоу аконцерт аҽалархәра. Уи уаргәырӷьартә иҟоуп акультуратә хҭысқәа абас иахьырацәахо ҳтәылаҿы. Абри ала ҳаиҿцәажәара ҳаркәшоит, иҭабуп шәахьаҳзааиз аамҭа ԥшааны. Ҭабуп, ҭабуп, абзиараз. Ателехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит иахьа дсасны дшаҳҭаз акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Уажәшьҭа егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәыла амҩадуқәа рҿы рхыԥхьаӡара иацлеит амҩатранспорт машәырқәа. Абри атәы рҳәеит аԥыза-министр Беслан Барцыц имҩаԥигаз аилатәараҿы. Уи иалахәын аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Борис Абитови Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтәи аҳәынҭавтоинспекциа аҟәшақәа реиҳабацәеи. Аилатәараҿы иалацәажәеит аҭагылазаашьа аԥсахразы иҟаҵатәу ашьаҿақәа ртәы. Инарҭбааны Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аиԥылара аартуа аԥыза-министр Беслан Барцыц иазгәеиҭеит амҩадуқәа рҿы иҟало амашәырқәа есааира рымҽхак шдырҭбаауа. Иҭахоит хыԥхьаӡара рацәала ҳҿар, уи аанкыларазы аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәеи атәыла анапхгареи рылшо зегьы ҟарҵароуп, иҳәеит Барцыц. Сара исҭахуп исаҳарц шәусура аиӷьтәразы ишәыгу ишәыбзоу ҳәа азгәеиҭеит атәыла аиҳабыра рхада. Скажем откровенно, ситуация, которая сложилась на наших дорогах, она близка к критической. За последнее время количество ДТП со смертельным исходом значительно увеличились. Несмотря на то, что было проведено целый ряд мероприятий, направленных руководством вашим и руководством страны в целом, направленных на улучшение материально-технического состояния сотрудников ГАИ, ситуация коренным образом, на мой взгляд, не меняется. Каковы причины этого? То, чем сегодня располагаете вы, должно приносить результат, должно приносить ощутимый результат. Иааидкыланы амҩаҿы иҟало амашәырқәа зыхҟьо, уи аԥсахразы иҟаҵатәу дазааҭгылеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Борис Абитов. Иара иҳәеит, амҩатә машәырқәа еиҳарак изыхҟьо амашьына аԥсҟы зку аԥҟарақәа ахьеиларгои арыжәтә ыжәны аԥсҟы ахьырку шакәу. Ҵыԥхтәи ашықәс иаҿыԥшны иаҳгозар, сынтәа иҟалаз амашәырқәа еиҳа рхыԥхьаӡара рацәоуп, иҳәеит Абитов. Жёсткость этих аварий существенно увеличилась. Это говорит о том, что мы не соблюдаем скорость на дорогах, существенно превышаем её и садимся за руль в нетрезвом состоянии. Этих случаев больше в этом году. Что касается той профилактики, которая имеет место быть с нашей стороны, со стороны наших служб. Вот по числу наказанных для нашей небольшой республики, да, наложено было штрафов на 20 миллионов 655 тысяч. То есть это довольно существенная цифра. И количество протоколов, которое нами было составлено, 24 370 за 7 месяцев. Для количества участников дорожного движения в нашей республике это тоже очень серьёзная цифра. Немножко изменилась у нас сегодня, с 1 июня, ответственность за административные правонарушения. А наиболее тяжкие составы по части второй мы посылаем в суд. Это там нарушение дорожной разметки, я имею в виду, сплошной линии, и то, что касается водителей в нетрезвом состоянии. Учитывая, что с 1 июня вошло в силу, значит, такое положение о том, что мы обязательно должны подтверждать, доказывать фото-видеофиксацией все вот эти имеющие место нарушения, то, естественно, мы сейчас ожидаем значительный отток и штрафных санкций, и рассмотренных в нашу пользу административных правонарушений. Это говорит не в нашу пользу. С этим же и связана приостановка работ по системе установки камер на всех наших постах. По-прежнему смертность на дорогах остаётся высокой. Вот по этим показателям страшным мы, наверное, в первой десятке, мы на уровне очень отсталых африканских стран. Мы впереди на душу населения по количеству смертей, мы в лидирующих позициях. Эту ситуацию нужно ломать. И ломать нам нужно всем вместе. И сотрудникам ГАИ, и общественным организациям, всем надо помочь этой ситуации. И я назвал в начале нашего разговора ситуацию критической. Она действительно такая, не должно быть такого. В странах с населением в несколько миллионов человек, особенно в европейских, северных европейских странах, количество ДТП намного ниже. Главная причина, я считаю, в том, что люди уходят от ответственности и от наказания. Когда мы будем понимать, что неотвратимость наказания неизбежна, тогда будет другое отношение к вождению. И, прошу прощения, наши панибратские отношения, родственно-дружеские и так далее. В любом случае на посту найдётся тот человек, который каким-то образом родственник или друг. Вот якобы помогая ему, мы ставим его жизнь под угрозу или жизнь тех людей, которые едут ему навстречу. И потом происходит то, что происходит. Были случаи, когда нетрезвые люди отпускались на постах ГАИ по некоторым звонкам и так далее, а потом они по дороге не доезжали до следующего поста. А потом наказывали сотрудников того поста ГАИ, который якобы их отпустил. Вот эти вещи не должно иметь места. Телефонного права не должно быть. Право только одно. То, что в кодексе, и то, что в правилах дорожного движения. Борис Абитов иазгәеиҭеит, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аԥасатәи анапхгара уи азҵаараҿы иаадырԥшуаз аӷәӷәара иалацәшәаны амашәырқәа рхыԥхьаӡара еиҳа ишмаҷыз, аха убри аан Беслан Барцыц иҳәеит уи азхьаԥшра шаҭахым, досу иус ибзианы инаигӡозар шакәу иара иҭыԥ аҿы. Даҽа мҩак ыҟам, иҳәеит Барцыц. Иара убасгьы аԥыза-министр агәынамӡара ааирԥшит аԥсшьара ҳәа иаауа ауааԥсыра еилагарак ҟамҵакәа аҳәынҭавтоинспекциа рмашьынақәа шьаҿацыԥхьаӡа иахьааныркыло. Ас еиԥш ахымҩаԥгара аҭыԥ амамзароуп ҳәа азгәеиҭеит Барцыц. Нам нужно приложить все усилия для того, чтобы минимизировать те возможности и риски коррупциогенного составляющей, которые есть на наших дорогах. Он, к сожалению, по-прежнему есть. Я бы хотел обратить ваше внимание на то, что мы все с вами участники дорожного движения. И по выходным мы ездим сами за рулем и так далее, являемся такими же дорожниками, участниками дорожного движения, особенно на дорогах, которые ведут к туристическим объектам. Почему-то там очень активное скопление наших сотрудников. Это видно невооруженным глазом. С утра все эти так называемые передвижные посты, они находятся на направлении на озеро Рица, направлении Афона. Вечером они перемещаются на противоположную сторону. Мы что, устроили охоту на наших гостей и на извозчиков, которые предоставляют услуги нашим гостям? Ну, посмотрите, что происходит на постах. Я не понимаю, почему каждый водитель, ну, скажем так, занимающийся джипингом, должен останавливаться на посту ГАИ. Для чего? Он поздороваться останавливается? 10 из 10 негативных отзывов туристов об отдыхе в Абхазии так или иначе связаны с дорожной ситуацией и с работой правоохранительных структур, именно с работой ГАИ. Я прошу это все учесть. Надо эту ситуацию менять. Неоднократно и руководство страны, и президент, и министр говорили о том, что недопустимо устраивать беспричинные поборы и остановки транспортных средств с регистрационными номерами, понятными для вас, для чего они приехали сюда. Если человек пересек две государственные границы, значит, у него с документами, наверное, все в порядке. И когда он едет с определенной скоростью, какая необходимость его останавливать, открывать багажник, досматривать его или же предлагать какие-то сомнительные разговоры в машине сотрудников? Аилатәараҿы иазааҭгылан иара убас аԥсшьаҩцәеи ауааԥсыреи ныҟәызго атранспорт аҭагылазаашьа зеиԥшроу азы аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа агәаҭарақәа мҩаԥырго имҩаԥырымго. Аԥыза-министр иҳәеит, урҭ амашьынақәа зегьы ишахәҭоу еиԥш еиқәыршәазар шакәу, амашәыр ахылымҿиаарц азы. Аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы Нугзар Шьоуа иҳәеит, аԥсшьаҩцәа рныҟәгаразы амашьынақәа алицензиа анрырҭо қәнагала еиқәыршәаны ишыҟоу, аха анаҩс аусураҿы рхы ианадырхәо дара еиҳа ирзыманшәаланы аҭыԥқәа рхыԥхьаӡара иацҵаны ианыҟарҵо. Уи хымԥада равтотранспорт ашәарҭара иҭанаргылоит ҳәа азгәеиҭеит Шьоуа. Которые они сами переоборудовали с четырех- на восьмиместные, срезали крыши. Сегодня мы только с ними можем бороться рейдовыми мероприятиями, запретить им выезд на линию. Но здесь в чем суть дела? Они заезжают в Сочи, или он едет с пассажирами, сразу устраиваются митинги, отдыхающие возмущаются. Почему нам время отнимаете, почему вы что хотите к водителю, почему придираетесь к водителю, почему это раньше? Все правильно, это вопрос, пока он должен выйти на линию, надо это вот пресечь, но я опять же говорю, сегодня те люди, которые занимаются, у них и лицензия есть, путевой лист, все им выдается, прежде чем выйти на линию. Я просил бы этим структурам не выдавать ни лицензии, ни путевые листы фирмам, чтобы чем-то нам помогли. Надо проработать этот механизм на следующий сезон. Да, чтобы они нам помогли. Безопасность была обеспечена прежде. Все имеет человек, на линию выходит. Единственное, то, что сегодня заводом-изготовителем предусмотрено транспортное средство, переоборудовано на кабриолет. Да никто не имеет права, ни один начальник ГАИ, ни один начальник РЭО, никто не имеет права ему дать документ. Мы не можем ему дать. Но он все равно ездит. Мы только единственное наше, что мы физически выходим на линию, но опять же, когда пошли первые дни, в мае месяце, в присутствии министра, со всех структур мы вышли, подключая и налоговые, и ОБЭП, и все. Люди начали устраивать митинги, сорвем курортный летний сезон, и тихо-тихо мы дали в этом чуть слабину. А так, как я вам сказал, то, что касается остальных видов транспорта, микроавтобусов, автобусов, технически неисправные, у нас проводится техосмотр ежегодно. У нас в этом плане проблем нет. Беслан Барцыц иҳәеит, амашьына аԥсҟы зку зегьы дарбанызаалак аԥҟарақәа еилазгаз иахәҭоу аус шақәыршәалатәу. Ҳара уалаҭахыла аусқәа рыӡбара аанҳажьроуп. Ачынуаҩ инаиркны ақыҭанхаҩ иҟынӡа зегьы еиҟаразароуп. Амҩатә машәыр аӡәгьы деилнахӡом ҳәа азгәеиҭеит аԥыза-министр. Все должны быть равны перед нормами административного кодекса, и правила дорожного движения написаны для всех. Служебные автотранспортные средства, принадлежащие, скажем так, руководящим органам, звено, лично мне докладывать, кто и в каком месте нарушил. Аиԥылараҿы иара убас Беслан Барцыц иҳәеит, амҩаҿы иҟало аҭагылазаашьақәа зегьы ҭызхуа акамерақәа ахьықәгылоу аҭыԥқәа рҟынтәи иҟаҵоу анҵамҭа ааганы аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа алархәны есымчыбжьа хаҭала ишеилиргало. Убысҟан еилкаахоит ахара зду, иҳәеит уи. Аилатәараҿы ирзыӡырҩын иара убас аҳәынҭавтоинспекциа араионқәа рыҟәшақәа реиҳабацәа ражәахәқәагьы. На дорогах и улицах, обслуживаемых ОГАИ Гагрского ОД, за январь-июль 2016 года произошло девять дорожно-транспортных происшествий, при которых погибло два человека, ранено 18. За аналогичный период 2015 года произошло 30 дорожно-транспортных происшествий, при которых погибло 11 человек, ранено 35. Вот. Ну и касаемо административной практики, составляются административные протокола. Ребята, конечно же, пишут, как здесь было сказано, формат протокола, конечно же, серьёзный. Есть кто составляет административный протокол, а есть у кого есть сложности с этим. На территории Гагринского района ведутся работы, усиленный режим работы, они работают через день. Вот. Есть такие моменты, когда ребята выходят на дорогу, да, и касаемо российского автотранспорта, также предупреждают, также показывают те участки, где нельзя останавливаться в тёмное время суток. Анаҩс аиԥылара мҩаԥысуан ажурналистцәа аламырхәӡакәа. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, ҳаиқәшәоит иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы. Ишәаҩшәмыжьлан амчыбжь ахҭысқәа. Абзиараз.